Purojekiti egi eya Kikyenkye-Nyabuhikye ey'amaizi n'emwe omu za purojekiti omu ihanga eziremirwe kuhwa. Purojekiti egi ekatandika kwombekwa omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju eri ey'okuhendera omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na munaana beitu na hati ekibayo neegyenda omu maisho. Abatuura ababaire barinzire kuganyirwa omu maizi aga hati nibooreka okwetombwita. Specifically nyowe ekyaro eki ndikuzaarwaho eiziba eri turikutaahamu embwa ekagwamu twagiihamu nibagyeta kya Nyakabwa so mbwenu hati waahurira ngu abantu turi omu municipality nitutaaha amaizi nk'ago really nituba tutakuheereza ekitiinisa eiziina ryaki rya municipality. Moses Ebaru ori inginiya okuruga omu kitongore ky'amaizi hamwe n'obuhangwa kandi orikureeberera purogyekiti egi yaabuganaho abanyamakuru kandi ebi nibimwe aha bi yaatangaaza ebiremiise purogyekiti kuhwa. The main challenges was the raw water main where the land owners wanted a different amount of money like they have a different mindset on how much they should be paid for and the contractor could not do any works there but we are happy to inform you that that point has been compensated fully. We compensated last year in 2022 in February. Our main challenge which is now holding us back is about the filters for that raw gravity sand filters which we're exporting it from, in, from China. Ogu yaahamiza abatuura ngu byaza kuba ebiro 28 by'okwezi kwa kabiri omwaka ogu nibaija kuba baatungire amaizi ahabw'okuba ebitwire biremiise purojekiti bihweireho. And in this phase one, we are covering the areas of Kihangara, that's the area we're serving, Kihangara sub-county and Kicheche sub-county. Those are the areas we are focusing in this phase one. Then the other areas in Isasi and Kanoro, we are just taking water to the to the reservoir tanks, of which the distribution will be done in phase two. Already twaguza pipes eza plastic ezikwiha amaizi aha intake ahu tukukwata amaizi kugareeta aha treatment plant. Kwonka oijukye ngu ti murundi gw'okubanza, nibongyezayo, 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 mbwenu na na hati n'obu bongyeizeyo tituri rest assured ngu ebiro ebi batuhaire ku birahika nibaza kutuheereza ki? Amaizi aga nigakorwa ekitongore kya Block Technical Services na sente ezirikurenga biriyoni 18 kandi feezi y'okubanza yaaba yaahweire, abantu barikwingana 401,000 nibo baraaganyirwemu. Gashakwa Timothy Mushabe.